Dzisiaj po raz trzeci mierzymy się z dziełem łączącym właśnie muzykę klasyczną. To nasze kaszubskie dziedzictwo kulturowe. Małe oratorium kaszubskie Apokalipsa.
i wse, co głębi
teren przepewa, sieć łełekące, sieć łełekące. Palce wierny, gwiazdo smierce, a jeden człowiek chce życie młe. Mały się nie płycieje, to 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 mały się nie płycieje. Panowice chowaneły krecie i biały klawisz, a na klawiszku wywieszony nowym Jany Jaciegły nikt nie znaje, który by kto je dostawał. To mały się nie płycieje, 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 to mały się nie Słodek młewi. Dziecom naszym nie dozwalają w szkołach gadać na kaszebską mowę. W kościołach jedynie nabożeństwa kaszebskie wegasele. Lejiś dla starych ludzi word wiele po kaszebsku. Płacz był we starych, ale to sprawi, że my nie wątpimy. Leste ich kaszebści dadzą im w trema i przesypią ziemią. łaskawym swym głosem. Sądź mnie przy Bogu prawym paść, Ty wsześci złapany
zgniece, zgniece, naród zgniece.
biały klawisz, a na klawiszku wywieszony nowym Janem Jacie, nikt nie znaje, który by kto je dostawał. To małe się nie błęczeje, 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 to małe się nie Słodek młodni. Dziecom naszym nie dozwalają w szkołach gadać na kaszebską mowę. W kościołach jedynie nabożeństwa kaszebskie wegasele. Lejiś dla starych ludzi word prowiele po kaszebsku. Płacz był we starych, ale to sprawi, że my nie wątpimy. Leste ich kaszebści dadzą im w trema i przesypią ziemią.